Also ech denken nit, dass mir kënnen eng Famill ersetzen, am Fall vun, dass mer Elteren ersetze kënnen, awer mir kënnen einfach eng Ënnerstëtzung sinn an dofir do sinn, dass se kënne gesond Bezéiungen opbauen an dass se einfach wëssen, okay, do ass een, op deen ech mech ka verloossen a wou ech Vertraue kann opbauen an dann dat, wat se hei léiere mathuele fir duerno an hirem spéidere Liewen. Zumindest wat wichteg ass, ass, se komme mat gudde soziale Kontakter komme se erëm do raus a sinn da méi staark, well et kënnen awer an engem Foyer all zesumme kënnen et awer wichteg sozial Kontakter sinn, déi déi se déi se opgeschafft hunn fir fir hir Zukunft. Ech hu scho meng Kanner hei matbruecht, sief et en Summerfest oder eng Aktivitéit. An meng Kanner, natierlech hat ech se opgekläert, wat hei geschitt. An wou se hei waren, si se bei mech komm an hu gesot, hei, D'Kanner spille mat eis, si hunn direkt gefrot, wien ech sinn. Et ass super hei, hei ginn et Spillplazen, hei ass eng lass. Also eise Kanner huet et direkt gefall. Ech fannen, dass sou en Gefill von, ja, so wie, wie doheem, wie bei der Famill ganz, ganz oft halt eben ass, wenn man en Ausflug macht oder wenn man zesummen in d'Vakanz geet. Wenn mol déi ganzen Alltagsverpflichtung mit Schoul, mit ganzen Dokterrendez-vousen einfach mol net do sinn und man sich einfach och mol tatsächlich och als, als Educateur oder als Responsabel fir déi Kanner halt och mol e bëssen in einem, ich soll mal sagen, Freizeitmodus befindet. Ich denke, dass do nach éischter och halt déi Sachen halt opkommen. Ech mengen, Eltere ginn och mat hire Kanner en d'Vakanz an firwat, an mir ginn och mat eise Kanner en d'Vakanz. Eis Schivakanz, alleguerten zesummen ze léiere mol iwwerhaapt Schi ze fueren, wat ass Schi, an deem engen deem aner ze hëllefen, déi Momenter wou ee mierkt, dass een dat wat een am Alldag hei opbaut, vu Vertraue, vun Zesummesinn, vu Verständnis fir deen een deen aner ze hunn an eis als Unikat, dass jiddwereen jiddwereen esou unhëlt wéi en ass, konnt een an der Schivakanz ganz gutt beobachten, well een do einfach jiddwereen a sengem Rhythmus konnt de Schi fueren do léieren an dat war einfach, dat si sou Momenter déi een hei am Alldag esou net erlieft.